Croeso i Ysgol Mynydd Bychan yng Nghaerdydd. Ysgol yng nghanol dinas Caerdydd, um, yn ardal Waun Ddyfal. Dyma'r tro gyntaf i ni cystadlu yng nghanol yr ŵyl, ac rydym wrth ei boddau wedi cael ei restr fer. Mi ddoth Iolo gyda'r syniad o gystadlu yn Carol yr Ŵyl. Dyn ni yn tu hwnt o falch o fod wedi cyrraedd yr wyth olaf. Mae cyfansoddi'r gân i Ysgol Mynydd Bychan wedi bod yn brofiad gwych, gallu cyd-weithio gyda fy nhad, sydd yn ddirprwy bennaeth yn yr ysgol. Mae cael cyd-weithio gyda Ysgol Gynradd yn brofiad hwyl oherwydd y plant a'i angerdd nhw. Enw ei gerdd eleni yw Sawl Plant y Byd. Mae'r gân yn esbonio ein bod Ysgol Mynydd Bychan yn ysgol lle mae croeso i bawb. Dim ots beth yw eich stori, eich hunaniaeth na'ch hanes. Dylai'r byd bod yn le diogel ac hapus i bob plentyn. Dyna'r syniad tu ôl y teitl y gân, Stabal Plant y Byd. Mi ddoth yr ysbrydoliaeth am y geiriau o fachgen sydd wedi ymuno efo ni rhyw chwe mis yn ôl. Mae o wedi byw mewn llawer o wledydd gwahanol ac wedi gorfod gwynebu sawl her, 'swn i'n deud, yn ei fywyd ifanc hyd yma. A 'di dysgu'r Gymraeg a mae awch o at fod isio dysgu'r Gymraeg. Mae'n jyst yn ysbrydoliaeth a mae o'n wynebu pob dydd efo gwên enfawr ar ei wyneb. Hoffwn ddiolch o galon i Mister Iolo Williams a'i fab Efan sy'n ddisgybl chweched yn Ysgol Plas Mawr am ysgrifennu a chyfansoddi'r gân. Ac i Mister Mark John Williams am arwain y côr.